Palesiteni, pea mo e kotoa e kau taulaʻeiki, tau kātoa mai ki he malumalu e fale ko eni. Fakatapu atu ki he kinautolu ʻa e siasi, pehē ki he ongo fāmili, ʻoku tau kaungā kau fakataha he ʻaho ko eni, hono fakaʻilongaʻi, hono fakafiefia ʻo e hokosia ʻe Steven Halaholo ʻa e lakanga mahuʻinga ko e faifekau, ka ko e sevāniti ʻa e ʻOtua. Fiefia ai e motuʻa ko eni ke u fakafofongaʻi ʻa e fāmili, ke u fai ai ha fakamālō. Kimuʻa ia ʻoku ou fiefia pē ke u fakahoko atu ko e motuʻa ni ko e lahi au ʻi he faifekau. Ko e loto fale ʻoku tupu ai e faifekau. Fakamolemole pē, fiemaʻu pē ke kiʻi fakaʻilonga, fakamahuʻingaʻi pē. Naʻa mau tupu ʻi he toko 12. Pea ko Steven, ko e fika ua siʻisiʻi taha ia ʻi he fāmili. Pea ʻi he tuʻunga ko ia, ko e Steven, ko e fuofua faifekau ia ʻi he loto fale ʻo e fāmili. Pea ko e makatuʻunga ia e fiefia ʻi he fakakoloa ʻoku fai ʻi he ʻaho ko eni. Ko e loto fale ko ē naʻe tupu ai e tangataʻeiki ʻoku mau tupu mei ai, naʻe fakakoloa pē ia ʻe he ʻOtua kimautolu ʻa e ngaahi tāpuaki kehekehe. ʻO ʻikai ʻi he malaʻe pē ʻo e ako, ʻi he ngaahi malaʻe kehekehe. Pea naʻa mau laukau ʻaki ʻa e ngaahi fakakoloa ko ia. Ka ʻi he ʻaho ni, moʻoni pē ʻa e ʻaposetolo, ʻoku mau fakakoloa ko e fuʻu meʻa ʻosi mo ʻauha pē ia. ʻI he ʻaho ni, mau lau tāpuaki, mau fiefia ʻi he hoko mai ʻa e tamaioʻeiki ni ke ne tā ha sīpinga ki he toenga ʻo e fanga mokopuna, pea mo e toenga ʻo e fāmili. Ko ia ko e tuʻunga ʻoku ne ʻi ai. ʻOku ou fiefia ʻaupito, talitali, fai e fakamālō ko eni, tangataʻeiki palesiteni, mālō muʻa e lotu, maʻa e kau taulaʻeiki, kelesi kuo mou tōkaki ki he tamaioʻeiki. ʻOku lave ai hono fāmili pea mau lave ai kotoa pē ʻi he tāpuaki ko ia. Mau fakamālō lahi. Ko ia ko e tāpuaki kuo mou fakakoloa ʻaki e tamaioʻeiki, neongo ko e ui ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku mau fiefia, fai ai e fakamālō ko eni. ʻAtu ai mo e fakamālō muʻa kiate kinautolu kotoa pē ʻoku mou lava mai he ʻaho ko eni. Ngaahi taimi eni ʻo e fakafiefia, ofi ki he ngaahi ʻaho mālōlō. ʻOku lahi ʻaupito e ngaahi fakafiefia kehekehe ia ʻoku totonu ke mou lava atu ai. Ka ʻi hoʻomou lava mai ke tau kaungā fakaʻilongaʻi e ʻaho ni, ʻoku hounga ʻaupito ia ki he loto fale ʻo e fāmili ko eni. Hoʻomou lava mai ke tau kaungā kau fakataha. Ko e tamaioʻeiki ni, fakamolemole pē Palesiteni kae ʻumaʻā e kau taulaʻeiki, tuku ange pē muʻa ke ʻatā ʻa e faingamālie ke u lea ki he tamaioʻeiki ni. He naʻe ʻi ai pē ʻa e fakakoloa ia ʻa e tamaioʻeiki kimuʻa. Naʻe fai hono teuteuʻi ʻe he tangataʻeiki ki he tuʻunga fakaako, pea neongo naʻe ʻikai kakato ia. Teuteuʻi he malaʻe ʻo e sipoti, ʻikai lava mo ia. Ka ko e tangata ni, ko e tangata pē naʻe Ko e siʻi talahuʻi fakaʻuliʻuli ia. Naʻe siʻisiʻi pē fāmili ka ko e talahuʻi naʻe lahi ʻaupito pē ia. Ka ʻoku ou fiefia he ʻaho ni. Faifai e fakakoloa e tangata ni, pea ne haʻu ʻo maʻu hono hoa, ka ko e vaivaiʻanga e tangata ni. Fakakoloa lahi ʻaupito, ʻaupito ia kiate kimautolu e fāmili. Ka kuo lava pē tamaioʻeiki ni ʻo holo hifo ki lalo. Taimi lahi ma faʻa telefoni. Meimei pehē au ha kiʻi fefine hono leʻo. Fuʻu vaivai fa. ʻE ʻo pehē ki ai. Talanoa mai pē ke leʻo lahi pē ko ʻAni au ia. Pau ke lea vaivai ka ʻAni lea lahi pē ko hangē ko e anga maheni ʻoku anga ki ai. Ka neongo ia, ko e hua pē. Fiefia pē he fakakoloa ʻoku fai ki he tamaioʻeiki ni, mau fiefia kotoa ai. ʻOku ʻoatu pē ʻemau talamonū, Steven. Fakakakato e ngāue, fakahoko e ngāue. ʻOku ʻi ai e kiʻi veesi folofola, fakamolemole pē kau talavou. ʻA ia he Kosipeli ʻa Sione, vahe ʻuluaki ki he veesi 8. ʻOku pehē ai ʻe Sione. Naʻe ʻikai ko ʻene haʻu ko e maama ia, ka ke ne fakahaaʻi atu e maama, ʻa ko Kalaisi. ʻOku fiefia he taimi ʻoku lau ai e veesi ko eni. He ʻoku mahino kia Sione Papitaiso ʻa e tuʻu hono tuʻunga. Steven, fiefia pē ke fakahoko atu e fāmili. Hoʻo fai fatongia ko e fakahā e maama, huafa hotau ʻEiki. ʻOku ʻikai ko koe e maama. Tuku ke maamangia ʻa e ngaahi loto fale mo e ngaahi moʻui. Ka ke tau fiefia kātoa, leveleva e malanga.